þá er haustið skollið á með öllu sem að því fylgir umferð á mótnana og umferð seinnipartinn Nú, og svo að sjálfsögðu börnin sem að alltaf á leiðin í skóla og þannig Þetta ekki að grínast Svon eru víst félagamans En þetta víst einhver áskorun og ég víst að taka hér einhverju áskorun frá lögreglumönnum á Suðurnesjum En já, lögreglan á höfuðborgarsvæðinu sem sagt búin að taka þessar áskorun hér með Þetta var skítkalt, það bara þannig En já, þá hvetjum við ykkur endilega til að fara inn á mnd.is og styrkja það góða málefni Alltaf gaman að styrkja góða málefni En ég ætla að fara að þurrka mér